satangah jam urang duduak, Pak. Ndak ado ngecek tadi, kan. Alah, iyo, Mal. Ngecek. Bunyi mah. Bunyi, eh? Oh, bunyi mah. Bunyi je. Jadi, itu lah ngecek tu, Mal. Ah, ngecek tu. Murah lah ngecek ka nyo. Makan payah sangaik. Ayah. Emang, Pak? Di balai. Balai. Tu. Honda kan? Ah. Suep lah. Suep. Kancang, Honda. Honda anu lah, pakai tu nyo. Honda. Ah, itu Honda. Honda. Ah, tengok ke, mambabok deh. Mambabok, takajuik, eh? Takajuik, eh. Takajuik, eh. Takajuik, eh. Ya, bro. Galak sangaik, galak. Tapi memang juo kurang rancak juo mancaliak pandangnyo ko jalan. Injo gak maleh kan cek sudah. Nah. Kok mendiko ai. Iko lagi disesuaian antaro duonyo kan. Nah, apo tu? Kajuan ai. Ah, suai bana tu mah. Nah. Nah. Pun lah kayo. Nomor dia dah. Lai. Betul deh. Nah, nomor sudah itu. Apo ni? Lamo angkek baliak. Sinyal payah nak. Halo. Assalamualaikum. Di ma, Sueb? Manga di rumah. Kamari lah, tampek jo bulek. Makanan banyak siko ah. Ah, awak tunggu deh. Lah, lah. Assalamualaikum. Bapak. Sueb, eh? Ah. Mandanga makanan. Rasak nak kamari nyo. Basah nyo. Basah. Tu, buat jalan kan kena tadi, eh? Ah, tak, tak, tak. Tibo lah, Mil, kan? A few moments later. Mati lah, eh. Jangan agama ke lah, mati. Kacau jadi dia. Banyak nasi lain. Ya, nak basuah lah, main deh. Nah, tu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo nak kancang Sueb ko yang ka perai, eh? Tantu lah yo, perai namo kan. Eh, bo, tenang, bo, tenang. Duduak lu, Eb. Mati ya. Ya, tunggu lo. Matian paket lo. Baik, kau mengambil dulu rumah. Ah, nampak. Woi, aku jo. Repot, nak. Agak kang deh. Tangguh kang lah. Lah mati paket lah. Bako gadang nah galeng ko. Aja aku ang ketek gadang lah. Gadang ah. Ko den. Ah, ko jo bilek ah. Manga je tu tadi ko? Lamak nah, ko kuaci ke? Manga duduak siko, Eb? Nan tu duduak ah. Basusiah, Pak. Jaleh ang nelpon tadi puak. Pak rang ka kuaci standby rang ka dakek ke siko sinan jauah mangkukuak den deh. Bang kan ang kuaci wa. Panik eh tang ah. Bialah jo bulek duduak nan ka. Ai tu lo pikian ka. Kan ah. Teri lah. Makan kuaci ko dek ang panik jang ka. Terus kelamak tu. Mak mana? Ya, minum, minum, minum dulu, minum dulu, minum dulu. Barasiah. Minum. Ayuh. Ya, anggo minum lagi ko, ha. Ya, minum, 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 minum. Manga puak. Boleh ah. Manga puak. Asin sangaik. Eh, ambiak kilap tu, eh. Angek lah, cek. Oke. Apo, eh? Maaf, Jo. Eh, cak ayam atan mantu Sueb. Kopi ko bako tibo urang, Wak. Padahal kopi ko, ko den buek lah bagi garam. Tu tu suek den. Itu tibo urang, eh. Apo? Jadi nio ngarajoan awak? Ah, kan itu mangko, eh. Urang ndak badoso bakarajoan, banyak kualek kalian kan. Eh. Biarkan orang tertawa, mencaci, juga menghina. Kopi tu baru ka tibo dek ang lah, dah. Tu, suek je, je. Seram je nak.